Знауыры районы администрацийы къухдариуӕгадӕн ацы аз бантыст авд хъӕумӕ фӕндӕгтӕ сцалцӕг кӕнын. Уыдон сты Уахтъана, Ӕлборты хъӕу, Бахъаты хъӕу, Зиулет, Урсдур, Циндар ӕмӕ Цъорбис. Афтӕмӕй иумиагӕй сисгӕ фӕндӕгтӕй цалцӕггонд ӕрцыдысты 18 километры. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нуазыны доны проблемӕ дӕр районы хъӕуты у актуалон. Уымӕ гӕсгӕ ацы фӕдыздӕхты дӕр баконд ӕрцыд ахъаззаг куыст. Дӕттӕ сырӕзти Принеы, афтӕ ма сырӕзтис Арчъреты, Убиаты. Мӕ мӕнӕн Бекъмары зындон кӕдӕм ласӕм адӕмӕн. Ӕвш участок ахӕм участок дыууӕ сыхмӕ уазӕм мӕ мӕ фӕнды афтӕ цӕмӕй бесперебойнимӕ цы проблемӕтӕ ма уый тыххӕй мӕ фӕнды ӕссӕдз иу сыхы созӕм. Мӕнӕ джен куыст нӕ план уже сыбадт иу фӕрӕзтӕн уже фесты. Мӕ иннӕ азтӕ нӕ фӕнды иннӕ хъӕуӕн бауазӕм. Районы ма инвестицион программӕ реализаци кӕныны фӕлгӕтты арӕзт ӕрцыд стӕсфатерон цӕрӕн хӕдзар дӕр. Уый ӕввахс рӕстӕджы лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн эксплуатацимӕ, афтӕмӕй та стӕс бинонтӕн фӕхуыздӕр уыдзысты сӕ царды уавӕртӕ. Уымӕй размӕ ахӕм ӕртӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыд ӕмӕ дзы цӕры 36 бинонтӕ. Хорз уавӕртӕ ӕмӕ райдзаст фатертӕй зӕрдӕ райы. Районы къухдариуӕгад архайдзӕн, цӕмӕй цӕрӕнӕтты нымӕц фӕфылдӕр уа, ома ӕстӕс фатерон ма уа, фӕлӕ фылдӕр. Уымӕн ӕмӕ ацы фарст у актуалон. Хӕдзӕрттӕ райсынмӕ рады бирӕ цӕрджытӕ лӕууы. Фидӕны нывӕзтыл дӕр районы хицауад кусы, фӕлӕ администрацийы сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй фыццаджыдӕр хъусдард здӕхт цӕудзӕн иуыл ӕвзӕрдӕр уавӕры цы хъӕутӕм ис фӕндӕгтӕ, уыдонмӕ, афтӕ ма нуазыны доны проблемӕ дӕр скъуыддзаг цӕудзӕн. Заложение текущий ремонт дороги. Мӕ иу сумма. Сте уже куыстытӕм куы хизын байдам. Уӕд уже вынын байдам кӕсы хъӕу фылдӕр тыхсы, кӕм ӕвзӕрдӕр фӕндаги. Енцел мӕнӕ форум дӕр, мӕн дӕр дӕр райдтам кусын афтӕ, цӕмӕй нӕ техника туӕрдӕм зын ласӕн сты. Троллсӕ хъӕуы гусеничнитӕ сты мӕ сӕ иу районӕй иннӕ районмӕ куы кӕнын байдам, сельсоветӕй сельсоветӕй иннӕмӕ нӕ. Уӕд нын сӕ перемещение байдау тынг зын. Уый тыххӕй ӕфтаразӕм мӕцыл Балтайы комӕй рацыдыстӕм фарон дӕр аз. Мӕнӕ Зиулеты комӕй фестӕм, уым ма иу цалдӕр хъӕу баззад уыдонмӕ дӕр. Сӕ баджабӕхтӕ кӕндзыстӕм. Хъӕууон хӕдзарады къабазыл дзургӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ проблемон фарстытӕ ис. Районы цӕрджытӕй бирӕ ис ахӕмтӕ, кӕцыты фӕнды кусын. Уыдонӕй цалдӕр адӕймаджы ӕввахс рӕстӕджы райсдзысты льготӕйы кредиттӕ. Хъӕууон хӕдзарадӕй дӕр ӕссӕдзы кредиттӕ дӕр райстой чидӕртӕ, райсысты. Афтӕмӕй зӕххытӕ куыст ӕрцыди, ӕссӕдз уже хуым дӕр бакодтой, таугӕ дӕр бакодтой. Знаурский районы мидӕг, азы мидӕг сӕмбӕлдӕуы тъисси 500-ӕй уӕлӕмӕ. Спортивон царды дӕр районы кӕстӕр фӕлтӕр хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой. Уагъд дзы ӕрцыд алыхуызон турниртӕ футболӕй, ӕвзонг спортсментӕ цӕуынц дзюдомӕ дӕр ӕмӕ бацахсынц фыццаг бынӕттӕ. Мӕнӕн дзюдоисттӕ ис сӕ сӕрӕн бирӕ, мӕнӕн зал, джагъзал, сывӕллӕттӕ тренировка кӕнынц, мӕнӕ размӕ дӕр уыдысты, фыццаг бынат дӕр хӕссын байдайынц, хъусдард дзӕбӕх иса тренерты форс. Vagy спортӕй дӕр ӕссӕдз нӕм футболӕй уыди дыууӕ турнир, мини-футболӕй, иннӕтӕ стыр. Дыууӕрдыгӕй дӕр уыди нӕхъӕн районӕй активно иуылдӕр районтӕй. Сӕ район хъӕуӕй уыдысты, хорзӕхтӕ ссыдысты, фыццаг бынат чи чахста, лучший защитник, лучший бомбардир, лучший вратарь афтӕ нӕ спорткомитет Гаглойты Мишик йӕ сӕрӕбон бирӕ сывӕллӕттимӕ джах кусы архайы, йӕ мероприятитӕ иуылдӕр баплан у шӕвӕнч. Культурон къабазыл дзургӕйӕ, ӕппӕты ӕнтыстыл банымайӕн ис ӕмӕ поселочы центры Хетӕгкаты Къостайӕн ӕвӕрд кӕй ӕрцыд цырт. Уый арӕзт ӕрцыд меценат Гаглойты Леониды хъӕппӕрисӕй. Цытджын ӕгъдауӕй йӕ байгом кӕныны церемонимӕ бацӕттӕгонд ӕрцыд хъӕздыг бӕрӕгбонон программӕ. Хайад дзы райстой президент Гаглойты Алан, республикӕйы къухдариуӕгад районы цӕрджытӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Гаглойты Леонид ма ӕрвылазон конкурс Азы ахуыргӕнинаджы чи фӕуӕлахиз вӕййы, уый схорзӕхджын кӕны 5 000 сомӕй. Иу ныхасӕй стыр хъусдард здахы йӕ районмӕ ӕмӕ цӕрджытӕм. Культурӕ дӕр мӕ фӕнды зӕгъын, мӕнӕ мероприятитӕ уыдис мӕ иууылдӕр нӕхи тыхтӕй. Къостайӕн дӕр мӕнӕ Знауыры памятник сӕвӕрдтам. Гаглойты Леня Исакы фырты сӕрӕбон бирӕ президентӕн бахӕс кодта йӕ районы мидӕг сӕмӕ схорздзинад сарӕзтаид, мах дӕр администрацийы нӕ бон куыд уыди, афтӕ мах дӕр йӕм фӕкастыстӕм. Бӕрӕ мадзалджы сцӕттӕ кодтой, дзӕбӕх фӕхуыдтам уазджыты ӕмӕ фӕсвидӕджы ӕххуысти. Дом детского творчества дополнительный секциятӕ байгом и. Сывӕллӕттӕ кӕд фарон уырдӕм сыди 30-40 сывӕллон, уӕдӕй уже 60 ахызтысты. Даже сын ӕртӕ группӕйыл цадих кодтой, сӕ помещение гыццыл ӕмӕ цӕфтӕ сӕмӕй алкӕй сывӕллон дӕр хайад ӕмӕ ахуырмӕ ссӕуид хӕдзӕрттӕ дих кодтой. Активон куыстмӕ баконд ӕрцыд уӕнгтыл рухсытӕ саразыны хъуыддагыл дӕр, афтӕмӕй районы хъӕутӕ цадӕггай ӕндидзынц. Хъӕуты цӕрджытӕн та хуымӕтӕг уавӕртӕ куы уа, уӕд сын цӕрын дӕр ӕнцондӕр уыдзӕн. Отаты Алена, Остъаты Зауыр, Тъехты Диана сӕрмагондӕй азыл афӕлгӕстӕн.